Bonzour. Wi. Tou bann dimoun ki pe ekout nou lor rezo sosio. Ena plizier topik, nou va koz mem zafer, tou zafer ansam, me sa premie zafer mo ti anvi koze, se sitiasion law and order avek linsidan ki nou'nn trouve isi la. Ou kone depi lontan, nou pe dir ki nepli ena law and order dan Moris. Tou anba lao. Sitiasion la kontign anpire, ou gouvernman dir enn pe divers. Ou vol, vol avek violans, viol, krim. E boukou sa bann akt kriminel la, kot pe atak dimoun, pe kokin, et cetera, lie avek ladrog, ki pe kontigne, malgre gran pwa poster, Pravind Jugnauth pe mete, kontigne detrir nou bann zenes. Ladrog pe rantre par boukou, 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 mo'nn mansionn sa. Mem dan politik pe dir, mem dan sa bann Sir Gaza, ankor pe vini la. Savedir nanye, zot pa pran kont nanye. E bann krim abominab. Resaman, mo panse zot rapel, ti ena enn touris pou kokin so kaba, enn madam, zot trans so pwagne. Ou kone ki savedir pou Moris sa? Enn madam vinn la kom touris, trans so pwagne pou enn ti kas. Ou kone ki limaz sa done pou Moris? La, vandredi dernie, mo trouve ena enn koup franse, 78 an, misie la ena. Li vinn Moris, li vinn enn fwa pou enn fwa Moris, 17 an de sela. Li vinn Moris enn pe fantastik pou pas vakans, li kontign vini, depi 17 an li vinn Moris. La, lot zour la, li atake a Pereybere, dan plin lazourne, 10h30. Dimoun atak li ek so madam. E la bann pasan la, lor laplaz, indiferan totalman, pa rant ladan ditou. Pir, ena enn veikil lapolis la, de polisie ladan, li al ver zot, dimann led, bann la res an plas, zot dir li al fer deklarasion stasion pou prouve sa. Enn pei ki ena enn vokasion touristik, koumsa dimoun pe pase la, e ou gete law and order li pe existe. Me Citadelle, samdi dernie, inn depas tou limit. Nou'nn fransi enn laliny rouz. Pou realize enn konser de mizik. Lamizik, se enn kiksoz ki bizin amenn tou dimoun ansam. Enn gran zafer dan lamizik. Laba ti ena bann fami, ti ena fami, ti ena zanfan. Tou kominote, e pa ti ena lalkol, lor la ti limit letan, mo krwar ti bizin fini 9h. Enn bann dimoun kagoule dan Moris, arme, ti aret konser. Menas pou touy dimoun, hein. Ena menas pou touy dimoun ladan. Kraz bann instriman sonorizasion, kraz sa so lagitar. Nou pa pou krwar ou dan Moris. Pa limaz Moris ditou. Bon, mo ti dir lor mo paz Facebook. E tre, mwa, premie ti met enn mesaz, pa mo kone, landime, pou enn akt sokan. Sokan, enn mo tro feb, dapre mwa. Li plis ki sokan. Li enn atint a nou bann valer ek sekirite nou bann konsitwayin. Li inkrwayab. Li totalman inakseptab. E la, mo bizin dir, mo anvi felisit bann dimoun ki zot, zot anpes sa derape. Zot pa'nn alim dife la, okontrer, zot inn kalme zot. Bizin felisit zot. Me ena boukou zot tonm ladan. Dabor, kapav poz nou kestion ki manier NSS pa okouran. Pa okouran ditou. Se enn esek total de NSS e de lapolis. Esek total. Kouma dir, ena bann zonn om, kouma konseye minis Husnoo, li vinn admet dan enn program lor radio avek Nawaz Nobakht, sekreter Komisyon Lekol, li vinn admet ki wi, li ti gagn linformasion ki ena problem. Li dir li inform so minis, ki enn vis-premie minis, li dir li inform lapolis ki pou ena problem. Alor, poz ou kestion, kifer lerla mem pa'nn gagn enn intervansion mixe de lapolis? Sitadel, 5 minit de la, de kazern. 5 minit. Non, li pa arive, non, li pa anpes sa. Li kanmem drol. E mo bizin dir osi, gouvernman, gouvernman ki bizin ed sa bann artis la. Pa kapav les zot. Eski mo kone, mo dir enn zafer, par exanp, sa, bliye so nom la, se le gitaris. Lagitar, li, depi pa ki laz. Se enn grat. Pa ranplas sa. Mo bizin done, bizin ranplas tou seki kapav ranplase. E ou kone bann problem la kontigne, bann ti zafer arive, mo pa le rant dan bann detay. Ou arive, ena dimoun kapav azir avek inpinite. Mo fer enn lapel a lapopilasion, pa zwe avek dife. Pa tom dan sa piez kominal la. Pa rant ladan. E bizin tre sever avek sa bann piromann la. Pa kapav les zot koumsa rantre, sorti, tou normal, la, tou zafer pou roule la. Zot pou deor la. Zot deza deor, mo krwar, mo pa kone. E bizin met zot an gard, bizin met an gard for bann piromann. An tou ka, nou, gouvernman, sa pa pou ena, hein. Ou vete bann pou azir. E nou bizin fer tou pou gard nou larmoni ek nou linite. Nou lafors se linite, nou diversite, sa nou lafors sa. E nou bizin respekte lakiltir e sirtou bann artis. Nou bizin aprann sa. Aprann viv an pe, pas sa mesaz la, larmoni ant nou. E nou bizin fer tou pou prezerv sa larmoni ek linite la. Ou kone, mo fer ou rapel, parski mo kone boukou dimoun inn oubliye net, on dire zot pa kone. Pourtan, se pa lor televizion. Enn pti dimoun pa get televizion, MBC. An 2012, lakoz sa bann zafer ki mo ti pe trouve la, mo ti met dibout dan enn institision, nou ti apel li NICE. Mo pa kone konbien dan zot kone NICE. NICE, sete National Institute for Citizenship Education. Setadir civic education. E ou kone ki mo ti fer? Mo ti amenn enn dimoun militer de Singapour pou vinn fer sa kour la isi. Enn militer dan larme Singapour ki ti vinn la, enn ex ofisie. Ki nou ti fer? 200 etidian. Li fini fer zot senior, avan zot al dan zot HSC, 200 etidian, pandan 6 semenn, inn fer bann kour ar zot, inn explik zot ki vedir viv ansam, ki manier inportan de viv ansam dan enn pei miltirasial, instal bann vre valer pou sa bann zenn la. Nou fer zot konpran linportans respekte, respe ki ena pou lot, respekte lezot dimoun, respekte lezot kiltir, respekte lezot relizion, fer zot konpran osi ki vedir, ki mem bann lezot relizion ki zot prese. Pe rod briz baryer, ti parl de ras, de gender, et cetera, tousala, pou enn koezion sosial pou Lil Moris. E osi, ti montre zot linportans gard Moris prop, protez lanvironnman, tousala, sa dan sa kour la. E anmemtan, instor ladisiplinn. Enn mank de disiplinn extraordiner. Pa kapav les sa ale koumsa. Akoz sa nou ti inisie sa proze. Nou fer sa an 2012, premie fwa. Nou repet li an 2013, ankor enn fwa, 200 etidian. E an 2013, nou al pli lwin. Nou fer enn graduation ceremony. Nou fer sa Pointe Jérôme. Kot momem mo donn bann pri, et cetera. E mo kapav dir ou bann zenn ti bien, bien apresie. Mo ti fer foto, zot inn pas lor MBC tou. Malerezman, kouma eleksion 2014 vini, 2015, MSM arete. Pa bizin, se mo la, mo fer sa pou lepei. Fer sa koezion sosial e linite la, pou dimoun koumans konpran ki vedir viv ansam. MSM aret tou. Me se enn pert, parski sa, ledikasion sivik la inportan pou Moris. E sirtou pou bann dimoun ki ankor relativman zenn. Pou zot konpran, pou zot devlop sa. Zot bizin kontan zot pei. Kan to enn dimoun pe ale lor sime, li zet enn zafer, li pil so loto. Sa vedir pa kontan Moris, li fou pa mal. Sa ki nou ti pe montre zot. Mo fer ou kone mem bann etranze ki ti pe gagn nasionalite, pou fer zot konpran ki vedir Moris, Ou kone, mo ti inisie sa, fer enn seremoni dan Clarisse House, explik zot enn tipe ki kalite pei Moris ete, zot adopte, donn zot enn kopi Konstitision Moris, isi an tou le de lang, angle, franse. E fer zot kone kalite pei zot pe, pa nek pran nasionalite koumsa. Parski, e sirtou bann zenn, se bann zenn ki lefitir. Se zot ki nou bizin fer sir zot kone, pa fer bann erer. Se pourkwa mo dir, li inportan ki nou gard nou linite, nou larmoni, pa rant dan sa latrap kominal la. Se sa ki ena sertin piromann pe rod fer. E lerla, si ou fer sa, ou pe regret. An pasan, mo ti vinn, me an pasan, mo reget sa program la, mo trouv sa liv Abbas Mahmood, ki enn transfiz, kouma ou kone. Epi vot, nou vot, li fer propagann gratwit. Mo panse li pa kone, hein. Li tann sa, bann MSM telman dir sa, ki li vinn repet sa lot zour. Li dir, ah, Prem Jagannath pe kas enn gran pake. Pa kouma lansien Premie Minis ti disparet pandan radio ki ti ena pou Kaya, ki absoliman fos. Absoliman fos. Propaze par MSM, hein. Lerla dimoun krwar, kone koumsa Goebbels ti fer. Koz enn mansonz, repete, repete. Enn erer petet mo fer, mo ti bizin pran televizion, mete toulezour laba, mo pa mo stil. Ena enn radio, mo pran televizion, montre ki mo pe fer. Mo fer seki bizin fer. Depi le komansman, misie Lesclave sa. E pa ti ena tigit dimoun laba. Tou bann ofisie, lapolis, SMF, National Security Advisor, sekreter kabine, sef NIU, CP pa ti Moris. Me zot ti la, so, nimero 2, Madam Gopalsingh ti la. Tou sa la nou fer. Nou zwenn bann Kaya tre vit. Mo prezant zot kondoleans parski zot pa'nn tret li kouma bizin, lapolis pa'nn tret li kouma bizin. Li pa'nn kone mem, li ti rakont mwa, so mari vinn, vinn amenn li stasion, pran ti mama, apre, fer so lavi, nou pa rant dan detay. Me ti ena mem, mo bizin dir ou, ti ena enn lartik dan L'Express, Radim Travail ki ti ekrir sa. Li dir ki li ti gagn enn fraktir kran. Lapolis, le medsin lapolis, donn mwa garanti ki pa ti ena fraktir. Ou konpran sa? Sa ki fer enn dezord. E kone pou sir, parski mo pa kone. Mo fer enn exper video, pou fer zot pa kone depi an, forensic expert vini pou dir si pa ti ena fraktir, pa ti ena fraktir. Pa ti ena fraktir. Me mem propaz bann fos nouvel, zis pou detrir bann la. E ankor, ou dir ou la, pa sa, pa zis, pa nivo nasional, plizier minis ti vinn depoze, ti ena depite, mem sertin de lopozision ti vinn get mwa, ti ena anbasader franse ti vinn get mwa, tou sa ti arive. Mo ti ranplas komandan SMF, Bisol, parski li inkapab pou kontrol lasitiasion. Dimoun pe sorti dan prizon, pe ale, li pa kapav fer nanye. E so bann la, so bann la, mem plat. Mo ti ranplas li toutswit par Servansing, ki mem Servansing ranplas par li, koumsa. E mo bizin dir, Servansing ti totalman efikas. Mo ti donn li bann lord bien strik, e pou nou rapel, dan 3 zour, bann li ti arete, hein. Bann ariv koumsa, sa. Mo pa dir bann letranze la, hein, Morisien mem, donk, bizin konpran. E donk, se pourkwa mo dir, nou bizin fer enn lapel, pa rant dan sa piez kominal la. Pou ena sa tandans la, hein, pli eleksion pe koze, pli pou trouve la. Nou, nou bizin fer sir ki nou gard nou linite, nou larmoni. Nou opinion politik, sa tou dimoun dan demokrasi, ou ena lopinion politik. Pa anpes ou ena lopinion politik, me pa vinn la, vinn detrir pei la, se akoz ou pa satisfe. An pasan, mo azout enn pwin, taler mo trouv enn kestion de kamarad Reza Uteem, dan parlman la, lor sa zafer obliz Morisien deklar zot vot. Mo fer ou rapel. Nou, an 2014, nou ti ansam ek kamarad Paul, nou ti deside ki fode pa obliz enn Morisien deklar so kominote. Si li pa le deklar so kominote, li bizin pa deklare. Bizin les li leswa pa deklare. Li pa bizin vinn obligatwar, li bizin deklar so kominote. Me otomatikman, kan li pa deklar so kominote, li pa kapav rant dan linskrision. Li otomatik. E nou pas enn lalwa avek boukou de prekosion, ti diskision ti ena, nou pas sa lalwa konplet, e nou ti pase an 2014. Li poz enn kestion kouma sa, mo dir, ki problem Pravind Jugnauth pa pe kapav pas sa lalwa? Ki so problem? Li anvi gard sa divizion la, li anpes Morisien dir li, Morisien vinn Morisien. Li pa pas sa la, li pa ti pase dan eleksion. E aparaman la, li pa devret pase. Donk, mo refer enn lapel. Pa rant dan sa bann latrap, bann piromann ki permet nou met sa pei la an danze. Nou bizin gard nou linite e nou bizin gard nou larmoni. Deziem zafer, mo ti anvi dir lor seki inn arive, mo koz brievman lor la, parski kamarad Xavier, lider lopozision, ti poz kestion. Me zafer ki inn arive, sa kontra gouvernman STC inn fer avek MMG, mo rapel, enn konpagni prive. Me li dan lopasite total, li totalman inakseptab seki pe arive. Enn minis, e mo sirpri, hein, mo dir li, pa kone eski li gagn instriksion, li bizin arogan. Mo pa kone, hein, mo pa kone. Parski mo pa konn li koumsa, mwa. Li refiz rann sa kontra la piblik. Li dir, wi, dan koz de konfidansialite. Me depi kan enn kontra avek enn konpagni prive, pa gouvernman, gouvernman la, enn konpagni prive, li dir, wi, dan kloz konfidansialite, li pa pou dir nanye. E li vinn konfirme, ti ena enn tender, enn apel dof. Ti ena set partisipan. Fini fer tender, fini fer, e tousala pran letan, hein, advertise, tousala, ouver tender. Letan tender fini ouver, ah, ou trouv al negosie avek MMG pou fer enn lof ki meyer ki dan bann tender. Ou trouve sa, ou? Si sa pa apel koripsion, ki apel koripsion? Tender fini ouver. Lerla, e kisannla ki negosie avek MMG? Sa kone. Sa dimoun ki pran loan pou al negosie la. Eski pa vinn dan lakouran? Eski li mem ti negosie? Sa kone. Oubien sa bann ti negosie, nou pa kone. E li dir, ena koz konfidansialite, li pa pou dir. Me zame vi kouzu di fil rouz. Zame vi. Savedir, apel dof, tousala vinn enn zok. Alor, ou al fer apel dof, tou ouver, tou dimoun kone ki bann lof finn fer, lerla ou sorti, ou al fer enn negosiasion avek enn lot dimoun ki donn ou enn meyer pri. E lor la, ena zafer pey an roupi la. Mo pou explike bien, zame mo trouve sa, mwa, hein. Pey enn konpagni an euro, an roupi. Hein? Wi. Pa kone lor ki to dintere pe sanz roupi. Petet akoz sa ki pe zwe ek bann to dintere la pou lemoman. Lesanz. Du jamais vu. Mwa, mo dir ou, ena koripsion la. Posibleman. Mwa, pa trouv lot rezon la, mwa. Ena money laundering. La, pa pran okenn lanket la. E pa kone si nou pe al pran bann sanksion ki deza inn inpoze. Mo pa kone, sa mo pa kapav dir. Me les mo pran angazman devan zot. Kan nou dan gouvernman, e nou pou dan gouvernman. Parski mo panse zot get sondaz, zot kone ki pe arive. Nou pou al, mo pran angazman, tou bann tender ki pou ena piblik, nou pou outlaw, pa pou ena sa bann kloz de konfidansialite. Pa pou ena. Fini. Exsepte si ou ena enn agreement de pey anver lor sekirite, defans, et cetera, hein. Sa, nou pa pou kapav dir. Me tou kontra piblik, petet atraver enn Freedom of Information Act, de tout fason, kot pou ena lamone piblik, nou pou reponn kestion. Nou pa pou refiz reponn okenn kestion, pa pou vinn dir non, konfidansiel, sa fini, termine. Pou fer tou dan latransparans. E petet avek enn, kouma dir, pou enn Freedom of Information Act, sa nou pa ankor dir tou le detay. Trwaziem zafer mo ti anvi dir, se lor CSG. Mo fer ou rapel kan ti introdwir sa an septam 2020, aboli National Pension Fund, NPF, Fon Nasional de Pansion, nou ti bien tir latansion piblik ki danze ena pe zwe ek lamone pansion bann travayer e bann lezot. Nou ti dir ki sa, seki nou pe fer la, li pou al fini sa fon la. Zame mo ti panse, mwa, personelman, ki li pou fini sa fon la osi vit ki sa. Lamone la finn disparet. Pandan ti dir sa, mem mo televizion, mem so bann depite, mo ti paret soke. Sa ki dir sa, li dir ou, ant 2020 e 2023, inn rekolte 25,8 miliar roupi. La, li dir ou, li debours 25 miliar, donk lamone fini. Preske fini, savedir fini. Nepli ena fon de pansion. E bien ki inn arive la. E pa bliye seki zot inn fer ek sa CSG. Se enn tax pir e sinp ki zot inn fer. Misie dir sa la kan ti fer, se enn tax pir e sinp. E manier pe zer lekonomi, partou pe gete, ki Bank Moris, ki FSI, CEB, ou gete pou tou le STC, Mauritius Ports Authority, tou bankrot mem la. Mazinn ou, kan dimoun vinn nou gouvernman, ki kalite difikilte nou pou gagne pou bizin, me nou kone, parski nou kone kouma zer lekonomi, nou ena laprev. Ala kot sitiasion ete. Dernieman, avan to poz mwa kestion, pou koz enn bout lor sondaz. Si ena bann kestion, sinon, pran li an avan mem. Pou mwa, enn sondaz, se enn sondaz, me selman mo bizin dir, sa sondaz la reflekte seki nou pe trouve lor terin. Li reflekte. Kot ou ale? Lot zour la, mo al enn plas, mo sorti, mo vinn lor trotwar, dimoun antour mwa. Mo koz apepre 10, 12 dimoun. Ena ki pase, ena ki pe leve. Mo pran 10 dimoun. Dan sa 10 dimoun la, pena enn ki pa'nn ti problem. Pena enn. Nou pe trouv sa. Nou bann pti, nou pe trouve, nou konpe, nou pe trouve. Sikse nou pe gagne. Dimoun inn plin ek sa gouvernman. Ek so MSM, ek so bann lakolit, ek so bann transfiz. Dimoun inn plin. Nou pa pou revini sa. Aster mo poz enn kestion. Pourkwa Pravind Jugnauth tek tou so kas li depanse lor enn avion, so kontak, etsetera? Li pa kone li sitiasion la pa bon pou li. Li pa gagn ransegnman li. Li pa kone sanzman pe vini. E ki li pou out biento, out biento. Outgoing Prime Minister, sa mo bizin dir. Lakoz samem, li fer sa, tou li ek MSM vinn atak nou, sirtou mwa, me nou touletrwa, avek enn vitriol inkrwayab, bann mansonz, sak fwa so portvwa kabine. Li dir tou bann kalite insanite lor nou. Atak nou, atak nou, kifer? Seki pa vinn atak, li kone li pe koule. Li atak zot. Cesar ti dir enn koze, mo repet sa la. Zame enn dimoun pou zet ros lor enn pie mang ki pena mang. Pa existe. Sa mem exakteman. Li mem kone, sa vedir. Li pare la, la. Sa sondaz la, mo bizin dir, li fer avek 1022 dimoun. Mo deza fer sondaz momem, mo ti dan gouvernman, mem dan lopozision. Toultan mo kone enn sondaz bizin fer, li bizin plis ki, omwin 1000 dimoun. Li fer sa sondaz la plis ki 1000 dimoun, li 1022. Donk, li bon, bien fer. Me selman, li fer sa par telefonn. Par telefonn, ou kone ki pe arive Moris, dimoun per. La, mo pa kone dimoun lor trotwar. Enn dimoun ti rod ti akote, li dir, "Pa met mwa dan foto, dan personn pa pale." Ou gete dimoun per, dimoun per pou koze, dimoun per pou koz lor telefonn. Atansion, bann la pe ekoute. Donk, malgre sa la, la, si ou get sondaz la, savedir larealite. MSM move pli ba ki li pe paret. MSM, li dir, "Wi, mo vot MSM, li pa vot MSM." E lopozision, pli for ki li. Sa premie zafer, mo fer par telefonn, mo dir. Me zafer ki inportan, li reflet osi larealite, bann sousi, vre sousi de Morisien. Li la, li reflekte, nou trouve. Pouvwar dasa, nou koz sa sak fwa, pe diminie toulezour. Tou pouvwar dasa, enn gro problem. Ladrog, lot problem. Law and order, lot problem. E koripsion. Sel zafer ki kler dan sa sondaz la, pou mwa, sa gouvernman pe ale, sanzman pe vini, li pa pou la tre biento. Mwa, se mo kouver sa ki ti ena pou kouver, aster si ena kestion, nou pas kan mem la. Mersi bann kamarad lapres. Bonzour bann kamarad internot ki pe ekout nou. Nou finn kouver boukou size, e mo pa pou repete. Me mwa, mo sousi azordi, mo traka, se ki fode pa Morisien perdi sa kapasite de s'indigner, de se mettre en colère, de protester. Sa se mo sousi prinsipal. Telman nou abitie azordi avek degradasion des mœurs, dégradasion de la société, dégradasion dan le parlman, ki nou kapav abitie ek sa. E si nou abitie ek sa, nou pran sa kouma normal, e pei la fini net. Donk, fode pa nou aret indigne, soke, koler, koler ek proteste. Mo vinn lor Fisheries Bill, parski pou mwa li inportan. Mo vinn lor Fisheries Bill parski Fisheries Bill pa ankor pase dan parlman e li pou pase mardi. Donk, nou reste enn ti sans ki nou kapav blok sa Fisheries Bill la, parski pou mwa, petet bann pli move lalwa ki finn ena, ki finn amenn. Mo'nn fer mo diskour lot zour, mo pa pou repet diskour la isi. Me seki mo kapav dir, se ki fisheries, lapes, lekonomi ble, se enn sekter kle, enn sekter davenir. Ena anviron 2000 peser artizanal. Ena 10 000 travayer dan lizinn de transformasion. Ena de santenn de zan ki bann sports fishermen. Zot ale zis pou pas enn bon moman lwazir lor lamer. E sirtou, ena de dizenn de miliar de roupi dexportasion anielman de pwason ki ed pou soutenir nou lekonomi. Sa bil la, enn bil de 186 paz. Sa bil de 186 paz la, ena 45 seksion ladan ki demann bann permi ki bizin pran, swa ek minis la limem, swa ek PS sa minister la. 45 plas. E dan sa 45 plas la, pena, ki'nn arive? 45 plas la, pena okenn par ki dir ou ena enn dele pou li reponn ou. Pena okenn par kot ou gagn drwa fer apel kont swa enn long dele pou reponn ou, oubien enn move desizion. Donk, sa lalwa la, li kadnas sekter fisheries, lekonomi ble, ki enn sekter inportan pou lavenir di pei, li kadnas li antierman. Bann posibilite de koripsion, sa lalwa la, li enorm. Enorm posibilite de koripsion. Sak 45 plas kot bizin bann permi, se 45 posibilite kokin. Fees, bribe, 45 plas. Pena okenn apel, kouma dir ou. Pena, hein? Koripsion, favoritism, nepotism. Li enorm bann posibilite. Eski nou pou les enn lalwa koumsa pase? Oubien eski nou pou reazir? Pena boukou letan, me li inportan pou mwa ki mo ramenn sa dan lopinion piblik. Nou realize ki seki pe arive mardi, li pe ipotek lavenir tou enn sekter e lavenir de Lil Moris. Tou kalite permi, bizin permi pou inport pwason, bizin permi pou vann pwason, bizin pou export pwason, anfin, tou kalite permi. E bann fine ariv ziska 25 milion roupi si ou pa pran fixed penalty. Sa se enn zafer. Lot zafer ki finn arive dan parlman, depi louvertir parlman, nou finn gagn tou le semenn limitasion de la demokrasi atraver seki Navin finn koze, kloz de konfidansialite. Agalega, teritwar nasional, ki pe arive laba, enn gran aeropor, enn gran lepor pe konstrir, nou tou kone pou enn baz de sirveyans, pou enn baz de sirveyans sou lezord d'enn pei etranze. Okenn kestion, okenn informasion pa pe donn nou dan parlman. Mintnan, nou finn gagn kestion de Reza Uteem konsernan bann ekout, bann ekipman dekout. Gouvernman mem pa donn le non, pa donn mem le montan di kontra, swa osi konfidansiel. Li mem pa pran langazman ki pa pou ekout bann sitwayin morisien inosan, san judge's order. Sa mem, sa osi pa donn langazman. E biensir, le fame kontra petrol, sa minis la ki enn nouvo minis, olie enn tipe dimilite, nou finn gagn boukou darogans, me selman, li mem pa konn valer di kontra. Parski kan ou gagn kontra pou amenn lesans la, otomatikman, sa mem dimoun ki amenn lesans la, li fourni lesans la osi. Donk, kan ou gagn kontra amenn lesans, ou gagn kontra osi pou fourni lesans la. E fourni lesans la, dimoun la, li ena so bann stok lesans ki li garde atraver lemond. Kouma li gagn kontra a Moris, li fourni, e se poukwa li ariv a 16 miliar de roupi. Enn kestion mo bizin poze, mo pa'nn trouv sa dan zournal, ki manier MMG, dan kontra negosie dan biro minister, li donn meyer lof selman le 19 oktob, kan STC finn ouver bann lof pou de Lil Lourdes. Finn gagn kat soumisioner. Kat, piblik sa, hein, al tcheke, mo pa trouv sa dan lapres. Finn gagn kat soumisioner pou heavy fuel oil. Kat soumisioner. MMG, sa kou la, inn partisip dan tender. E ou kone kan MMG inn partisip dan enn open tender, li finn 17% pli ser ki lowest tenderer, setadir BB Energy. Ki manier dan biro minis ou pe ofer meyer lof, selman dan enn exersis konpetitif, me ou kamarad pe bat ou par 17%? Sa donk, se afer a swiv konsernan MMG. Mo vinn rapidman lor sondaz la, mwa isi, pou dir sesi. Si nou get sa sondaz la, nou trouve ki 55% dimoun pe panse ki sitiasion dan lepei pe agrave. Se enn signal terib pou le gouvernman. Si ou gete ki 49% dimoun dekouraze avek nou pei, 49%. Si ou gete ki, alor ki preokipasion prinsipal bann Morisien se lavi ser, ki mo panse dan boukou pei kapav ena, hein, me ki segon preokipasion bann Morisien se ladrog, 45%. Ou krwar nou dan Kolonbi la, ou krwar nou dan Lamerik di Sid la, 45% bann Morisien panse ki ladrog se segon preokipasion prinsipal bann Morisien. Me lezot pei pa pou gagn sa, ou fer enn zafer la, mete Lafrans, pa pou dir ladrog. Sa enn bon problem. Fode ki sitiasion la isi inn vinn intenab pou bann fami morisien. E kan mo pans, mo lie a sa, bann preokipasion mo ena konsernan lexod bann Morisien. Kifer, ala rezon kifer Morisien pe kite par dizenn de milie ver lezot pei, se akoz lasitiasion dezespere dan lekel zot pe trouv zotmem. E dernie zafer, ena enn lwa ki pe vini dan parlman, apel Mauritius Agricultural Amendment, Mauritius Agricultural Marketing Amendment Bill. Kan ti pe konstrir National Wholesale Centre dan Wooton, National Wholesale Market dan Wooton, mo ti poz enn PNQ, parski boukou bann planter, sirtou bann ki abit inpe lwin, zot plengne move kalite, zot dir pou obliz nou amenn nou bann prodwi, dizon depi Flacq, amenn sa Wooton, vann li Wooton, epi si reamenn li pou sa retail la, reamenn li dan Flacq, dan Grand Gaube, dan Goodlands, et cetera, pou vande, li pou azout boukou dan traka ki zot ena. Wi, 5 er dimatin, lev 3 er dimatin, e osi, biensir, li pou azout dan bann fre de transpor konsiderableman, fer legim vinn pli ser. Efektivman, kan nou ouver le marse, mo panse ki finn gagn rezistans de dimoun ki zot pa le al gagn sa traka la, donk zot prefere vann zot prodwi direkteman, parski li bien mwin ser, bien pli rapid. E gouvernman pe amenn enn lalwa pou obliz tou dimoun. Prizon, silvouple, si ou pa amenn ou legim pou vande dan Wooton, mem si ou abit Flacq, mem si ou abit Mahebourg, mem si ou abit kot ou ete, ou bizin amenn li dan Wooton, ou vann li laba, e sa marsan bazar la, li repran li, li aste li ar ou, li repran li, li amenn li a Trwa Rivier. Lopozision ti dir, e nou pe redir, ki lasolision, se kat marse rezional otour de Moris, kot bann planter avek bann marsan bazar kapav interact pou aste, pou vann e aste zot prodwi. Sa se lasolision, e nou kont sistem ki gouvernman pe mete e pe obliz bann dimoun, silvouple, parski li enn move sistem, pe obliz bann dimoun avek penn de prizon pou vinn amenn zot prodwi pou vande dan Central Wholesale Market de Wooton. Mersi boukou. Pas laparol a Paul. Mersi, mo salie bann zournalis e bann internot, kom touzour. Mo pran trwa pwin selman. CSG, mo repran rapidman seki inn dir. Dezieman, diesel lesans. E trwazieman, le drame de Gaza. Lor CSG, manier leminis de Finans inn koze dan parlman, omwin li met lesoz o kler. Nepli ena a Moris sistem de pansion kouma ti ena lepok, National Pension Fund. CSG, li pa enn sistem de pansion. Nepli ena, travayer bizin realize, nepli ena sistem de pansion kouma ti ena. CSG, li enn sinp tax, kouma nou dir avan. Pe taxe e pe depanse. Lakes inn vid, inn defons lakes, taxe, depanse. E bann pansione, pansion vieyes, a koumanse, pena okenn garanti ki manier pou fer fas dan lavi. Pena. Dimoun inn tromatize, dimoun inn soke, ena dekwa. Pena okenn garanti pou lavenir. E, dan fason pli zeneral, nou lekonomi an danze. Tou bann sif manipile. Mem bann sif Statistics Mauritius, sif GDP. Exazer sif GDP, sif det piblik, sif linflasion, tou bann sif manipile. Ti ena enn kestion de Arvin Boolell lor bann loan ki Labank de Moris inn pran. Repons, zwe lor mo. Li dir, non, non, Labank de Moris pena okenn loan. Zwe lor mo, Labank de Moris dwa boukou miliar deor. Ikonpri lor bann swaps. Bann swap, pran ek enn labank, apre enn dele rande, me sa pa enn loan sa, tousala. E dan bann sif de Labank de Moris limem, ena enn Monthly Statistical Bulletin of the Bank of Mauritius. Me ladan pa kapav kasiet. Ladan tou, tou le miliar de loan ki ena, sa bann zwe lor mo. Pa apel li loan, apel li swap, apel li ninport kwa, me zwe lor mo. Pe zwe ar dife kote lekonomi an zeneral. Alor ki landetman pe vinn dramatik kan nou kalkil bann zanfan sa pei la. Landetman, public debt pe vinn dramatik, pe vremem ipotek lavenir bann zanfan de sa pei la. IMF pe rod vinn fer so lanket anuel, avan li ti bianuel, mintnan li anuel. Gouvernman pe bloke. Parski si IMF vini la, IMF pou donn enn rapor negatif. E si IMF donn enn rapor negatif, Moody's kapav pran lor la pou vinn downgrade Lil Moris anouvo. Zafer la bien, bien, bien serye kot nou ete. Enn sitiasion danzerez kot nou arive. Pe kouyon dimoun. Me mardi dernie, omwin, par so fason fer bankal, grosie, anfantin, le minis de Finans inn montre dan ki kalite sitiasion nou ete. Premie pwin. Deziem pwin, Mercantile Maritime Group, ki enn konpagni prive, inn apel li MMG, pou aste nou lesans, nou diesel. Mwa, mo panse dimoun bizin bien realize ki'nn arive. Inn fer enn public tender, gran, gran konpagni de repitasion internasional, inn rant dan sa tender la, inn rann sa bann pri la piblik. Ler inn fini rann tou pri piblik, gouvernman, nou bizin kone kisannla dan gouvernman, inn al negosie san apel d'of. Inn fini konn tou pri la, al negosie avek sa Mercantile and Maritime Group la. Kas pri. E kisannla pou fer tender dan lavenir? Ki dimoun serye pou fer tender? Donk, fer enn tender, rann piblik, apre al kas pri. San tender avek enn lot. Nou pe fini nou repitasion e bizin ena mari koripsion ladan. Me selman pa zis koripsion. Letan Zali dan parlman dimann rann piblik sa lakor la, mo dimann zot al get Hansard. sa nouvo minis la, li dir, "Non, non, konfidansiel sa, pa kapav." E li gagn toupe azoute. Unfortunately, mo pe sit Hansard la, hein. "Unfortunately, we have not had time to consult the Mercantile and Maritime Investment Limited." Sa MMG la, sa. On sale. Li pa gagn letan. E wi, dimoun pa'nn remarke, me se enn insilt a lintelizans. Bann Morisien, an zeneral, pou bizin fer tout laverite, kouma Navin, kouma Xavier dir, pou bizin kone kisannla ki negosie. Laverite pou deor an tan e ler. Me mwa, mo ti anvi ki nou bien realize ki fer enn public tender, gran, gran firm soumet so lof, rann piblik, apre avoy zot tou fer fout, al kas pri avek ou peti kopin, san tender, san nanye. Ou kone ki sa ve dir sa? Dan kokin, me osi dan repitasion Moris, kredibilite. Li terib, dimoun pa realize seki inn arive la. E minis la dir, "Mo pa gagn letan dimann li permision pou bann piblik." E ou la, se vremem enn insilt a lintelizans dimoun. E a enn moman done, madam la pa pe kone ki li pou reponn, li pe ganase. Kisannla ki rant ladan? Premie minis, silvouple. Premie minis rant ladan, e sa Xavier bien met li dan so plas. Letan li dir, minis la pa pe kone ki pou dir, Premie minis rant ladan osi dan sa. They won't accept in rupees. Zot pa aksepte peman. Zis li ki aksepte roupi. Xavier avek rezon, li pe reponn twa mem. Minis la pa konn nanye, twa ki reponn. Me eski sa ve dir ki se Jugnauth personelman ki involve ladan? Tousala pou bizin fer lalimier, tousala pou bizin trouve sa. Enn zafer bien, bien grav, mo demann lapopilasion realiz bien laporte. Trwaziem e dernie remark, se sa dram pe deroule a Gaza. Bizin enn ceasefire, bizin enn sese-lefe san pli tarde. Me mo rapel zot, le 18 oktob dernie, Konsey de Sekirite. Konsey de Sekirite, se 15 pei ki eli. Lasanble Zeneral de Nasion Zini, se tou bann pei ki manm. Mo rapel zot, le 18 oktob, Konsey de Sekirite diskit sa kestion la. Enn rezolision le Brezil ki dimann bizin sese-lefe, bizin aret sa masak la, bizin sese-lefe. Enn sel pei, non selman li vot kont, me li servi so veto, Letazini. Enn sel pei, personn dot pa vot kont sa rezolision de Brezil la. Sa, sete le 18 oktob o nivo di Konsey de Sekirite. Yer, Lasanble Zeneral inn vote enn lot rezolision ki dir mem zafer, bizin, pe zwe lor mo, pe apel li sese-lefe imaniter, enn sese-lefe. Yer, inn vote an faver enn group pei ki propoz enn sese-lefe. Mo donn ou rezilta, pe li gagn deor yer swar gramatin, 120 pei vot an faver. 120 pei. 14 pei selman ki vot kont. E sa osi, zis Letazini ek Izrael ki bann pei ki ena pwa. Tou bann lezot la, bann ti lil, bann sesi, bann sela. 14 pei selman, ikonpri Letazini e Izrael, ki vot kont, 45 pei abstenir. 120 vot pou. Etazini e Izrael inn retrouv zot konpletman izole. Mem Lafrans inn vot pou. Alie Lezetazini. Mem Lafrans inn vot pou. Parmi bann ki abstenir, pa'nn kapav vote ek Etazini. Parmi bann ki abstenir, abstenir, pardon, la Grande-Bretagne, Lalmagn, pardon, le Canada, Lostrali. Izole konpletman. E vremem koze la, se enough is enough. Bizin enn sese-lefe, bizin aret. Nou kondann latak de Hamas. Tou dimoun inn kondann sa. Anfin, preske tou dimoun inn kondann sa. Me seki pe fer dan Gaza, terib. Bizin enn cessez-le-feu san pli tarde. Erezman, dan nou rezion, Lil Moris, Madagaskar, Komor, Maldiv, inn vot avek sa rezolision la. Inn parmi sa 120. Sesel, enn ti pei, inn absan o moman di vot. Li pa ti la, li pa inn vote, li ti absan o moman. Li dramatik, bizin nou redir li, Lalians, nou redir li, bizin cessez-le-feu san pli tarde. E Lalians, nou diskit sa, nou exprim nou solidarite avek le sekreter zeneral de Nasion Zini, Guterres. Inn bien koze, inn kondann latak de Hamas. Me apre, li vinn dir, me sa latak la pa inn gagn liye dan enn vakiom, sa. Inn bien koze. Zis Izrael ki vinn dimann so demision, insilte li, dimann so demision. Be, nou teni a exprim nou solidarite avek le sekreter zeneral de Nasion Zini. Mersi. Si ena kestion, nou reponn. Mem pou sa. Lanket ankor an kour, me zot pe swiv lanket sur François. Ou satisfe fason lanket pe deroule an se moman? Lanket sur Lanket lor Sitadel. Sitadel. Lor Sitadel, wi. Donk, enn inspekter lapolis ki vinn lor radio, li pa konn nanye. Reprezantan lapolis, li vinn lor radio, li pa konn mete, li pa okouran de sa, li pa okouran de sa, li pa okouran de sa, li pa okouran de sa. E kom touzour, nou pa kone, la mo dir nou bizin intransizian. La pou fer lanket, ou trouve ou le, bann la sorti, ou dir, oh, ou fer lanket mem la, ou ale koumsa la. Ou ena vre law and order la. Se nou ki pou met sa. La ti bizin intransizian, parski pe met non selman repitasion Moris, lavenir sa pei la, si dimin enn pei ki ena enn soz touristik, bann zafer koumsa arive. Ou kone sa. Ou osi, tou zafer kone. Li tre danzere. Se poukwa lanket ti bizin fer vit, rapidite e intransizian avek bann piromann ki pe rod detrir linite e larmoni dan sa pei. Me le dimans matin, ti pe koz terorism, dimans matin, ti pe koz terorism, e lelandime, kan tou bann sarz provizwar la, se organ by weapon avek damaging properties by gun, se de zafer diferan. Teroris, se mo krwar, parmi la, ki koz teroris, hein. Me se li ki koz teroris. Ou kone sa, finalman, se DPP ki vinn, se pa lapolis. Se pa sa. Me lanket pe fer lor, koman sa apel? Damage caused to whatever. Me tou dimoun pe, se latak la ki dimoun pe antann. Zindividi kagoule, li menas, kouma dir sa la, li menas pou tou dimoun. Tou sa la, ena la. Konpran ki konpran, konpran la. Antouka, mwa osi, mo ti a kontan fer enn lapel a lapopilasion. Kan ena bann sitiasion koumsa, ena dimoun, bann piromann ki sey lev dife kominal. Mwa osi, mo ti a kontan asosie mwa a seki Navin inn dir, felisit tou dimoun ki donn enn koudme pou tegn sa, kal sa. Seki inn arive, li bien, bien grav, me pa les li derape kominal. E mo fer enn lapel, sakenn donn so koudme, fode pa bann derapaz kominal. Me eski dan lorganizasion bann fitir meeting, setadir Chemin Grenier e ayer, lasekirite pou ogmante pou evit se zanr de problem, petet lor enn plan politik, kot zot pou ale, se enn parti kot zot bann opozan politik ete? Ena telman dimoun dan bann meeting la, mo pa krwar dimoun pou fer lezot. Non, me nou pran nou prekosion, toultan, nou pran nou prekosion, me fode pa panike non pli. Fode pa al lot ekstrem. Lor zafer CSG, mo bizin fer kone ki minis Padayachy pa pou la semenn prosenn. Donk, parey kouma premie fwa minis Chakori pa ti la pou reponn kestion lor petrol, la li retourne, sa kou la minis Padayachy ki pa la pou reponn lor lekonomi e CSG semenn prosenn. Me lor CSG, ki lasolision se kwa? Retourn lor NPF? Mo ti bizin fer enn ti zafer. NPF, se enn fon kontribitif, dimoun la kontribie 1000 roupi, 1000 roupi li res la. Li investi 1000 roupi la, kan 30 an, 40 an apre, dimoun la pran so retret, 1000 roupi la, li vinn tan 1000 roupi, 10 000, 15 000. CSG pa parey. CSG peye e li disparet toutswit. Se fondamantalman diferan. Se sa ki kamarad Paul e kamarad Navin pe dir, se enn tax, se kas la depanse toutswit, tandi ki lot la la, se enn met li dan enn ti tirlir pou kan lapersonn li pran so retret, kas la dan tirlir la. Sela li konpletman diferan. Li pran li, li finn bangol li partou, lerla pa res nanye. E la, dan zot konferans de pres, a linstan, zot pe dir ki lopozision pe fer demagozi lor tou seki konsern CSG, kanmem pandan 3 an, li rekolte 25 miliar. Donk, ki ou reponn zot? Nou pena problem rekolte 25 miliar. Me se 25 miliar ki dimoun inn kontribie pou zot pansion dan dezane a venir. Pa enn 25 miliar pou li gaspiye toutswit. Se sa ladiferans. Kan ou pran larzan, kontribie, kouma mo kamarad pe dir, se dan enn fon ki ou pou gagn li pli tar. Kouma fer dan tou pei, Singapour, Langleter, partou, enn fon ki ou pou gagn pli tar. Sa li pa enn fon, li. Li zis enn tax pou li depanse. Donk, kan 20 an, 30 an, ou pou pran retret, me fode ena enn lot dimoun pey sa pou ou, parski tou kas ki ou kontribie, disparet. Evantiel gouvernman Lalians la, ki ou soutenir, ki ou fer? Nou pa diskite an detay, me ena enn bon kouran de panse ki bizin retourn dan se sistem, National Pension Fund, me nou pa diskite an detay ankor. Me lor lesans osi, mo trouv, me sa, se enn ti konfizion li kree, hein, donk, kan ou dir koumsa, lesans pe kout 16 miliar. Wi. Li dir, me non, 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 pa 16 miliar, lakor la, li lor 1 point je sais pas combien miliar. Be li enn profeser kontabilite, non, li bizin kone. Me, kouma mo dir, le kontra konpetitif, se pou amenn dan bato avek so premium, me sa dimoun ki gagn kontra pou amenn dan bato la, li pa amenn bato la vid li, li pou amenn lesans la osi. Me lesans la, so pri fixe lor pri Platts. Me kan pou tonn sek MMG, se pa 2.6 miliar ki pou donn nou enn lane. Kan pou donn li sek, se 16 miliar, li pou fer profi lor so bato, me osi li pou fer profi lor lesans ki dan bato la. Parski li pa forseman ena ase lesans la pou tel pri. Li kapav ena ase lesans la 1 an, 2 an, ena dimoun dir kot li gagn lesans la, Dieu seul sait, li kapav ena ase lesans la bien mwin ser, nou pa kone. Donk, kan ou donn sek MMG, se 16 miliar roupi par an ki pou donn sek. Se poukwa kontra la, li 16 miliar. Enn defini par so premium. Petet mo espri ti kapav fer profeser kontabilite. Enn se premium, lot se lesans ki dan bato la, li pa vinn vid bato la. E toulede apartenir a MMG. Donk, ki pe pey li an roupi la? Premium oubien lot? Toulede. 16 miliar roupi, toulede. Me selman, nou pa kapav koz avek sertitid parski li finn refiz donn kontra la. Non, me fransman, nou ava ki investiser, biznesmenn etranze, pou pey an roupi, pou gard sa roupi, enn roupi ki depresie, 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 e ki pou fer sa? E sa, li dan kontra la, li tre probableman dan sa kontra sekre la, kan, kisannla ki deside kan li konverti konbien, me li pou tir so bann miliar de profi ladan. Mwa, mo redir sa zafer la. Sa, Mercantile and Maritime Group. Sa zafer inn avoy Lenn promne, inn arete ek Mangalore, inn al ver bann kourtie, e sirtou sa kourtie la, sa Mercantile Maritime. Sa enn bann pli gro skandal depi dezane, hein. E sa pou bizin rann kont sou par sou kisannla inn negosie bann term di kontra, me pou mwa, li enn bann pli gran skandal ki finn. E remark enn kou, a okenn moman, minis la pa'nn dir ki to desanz pou ena vinn, ki so to desanz. Ena plizier, ou get ninport ki sedil desanz toulezour, ou ena plizier to desanz pou mem lamone. Ki to desanz nou pe donn MMG, parski pri la li an dolar, ou pou pey li an roupi. E ou konverti li, me ki to pe konverti sa, nou pa kone. E kapav ena enn rezon ki fer ou trouv sa bann mouvman pe arive lor to desanz la. Nou pa pe dir neseserman, Mo ena enn ti dout dan mo latet. E kouma kamarad Paul inn dir, sa kontra Mangalore la, zot tro kont, sa se problem. Zot kas kontra Mangalore. Ki mo ti dir, e mo bizin dir ou, mo redir li. Li enn konpagni. Me mo ti koz ek Premie Minis Indien, Manmohan Singh, ki inn interfere ladan pou fer sir ki nou gagn enn bon deal. E la, mo traka, mo dir ou la, seki ti arive kan ti ena lager Irak. Kan pa ti pe gagn bato mem pou amenn nou petrol, petroleum products. Mo rapel Delesalle, sa lepok la, Foreign Affairs, li dir li ena fer, li bizin dan Middle East, pou al rode, bizin rod bato. Minis Zafer Etranzer pou al rod bato. Pa'nn gagn bato. Me selman lager inn fini vit, nou pa'nn gagn peniri. Lakoz sa, sa ki ti fer mwa deside lans enn tender, ki Moris bizin enn bato, nou pa bizin depann lor dimoun. Ala ki pou arive dimann, al gete, mo espere, non? Me mo rapel zot, portparol STC, oze, li dir, Mangalore, se enn konpagni Leta. Navin pe dir, li bizin koz ek Premie Minis Lenn, pou ki sa konpagni Leta la donn nou bann bon kondision, et cetera. E nou gagne. Portparol STC sou MSM. Lezot ki fer India bashing, me zot ki zot inn dir? Nou bizin kase ek Mangalore, parski Mangalore ti pe fer nou tro mizer, ti pe fer tro profi lor nou latet. Nou laper, silte, nou perdi kite Mangalore. San oubliye ki kan inn kas kontra Mangalore, inn aste lesans avek Vittal e ki de dizenn de milie loto morisien finn andomaze dan kes lakour, parski ti ena boukou manganez dan lesans, sa finn al aste avek Vitol. E sa, sete Misie Saminaden, the famous Misie Saminaden, ki ti al negosie. Zot finn evok sondaz taler la, e le gran tit ete 68 de Morisien, zot pe rod enn nouvo lider politik. Ki zot reaksion par rapor a sa? Sa se normal sa, hein, dan tou bann pei sa. Nou anvi gagn enn nouvo lider ki alez. Wi, enn nouvo lider. Me selman remark enn zafer, zot dir sa, me anmemtan, bann ti parti la. Wi. Kot ena bann nouvo, zot mor la. Skor 1.2, 2 pwin, konpran, ena enn skor 2 poursan. Donk, ena enn ti kontradiksion la. Me se enn fenomenn mondial sa, kan. Antouka, nou pa la pou fer teori la. Eleksion deryer laport. Disi lane prosenn. Nou trwa patriot, nou trwa dimoun, nou fer sa lalians la. Nou la, nou swazir enn Premie Minis pou la prosenn eleksion. Nou la, pena swa. Nou bit, nou priorite, se tir MSM di gouvernman, tir Pravind Jugnauth di gouvernman. Sa vinn swivan. Antan ki natirelman, personn pa eternel parmi nou. E ena nouvo dirizan pe lev latet dan tou nou bann parti. E la, pa vinn fer teori la. La, disi prosenn eleksion, nou bizin fer MSM ale. E sa sondaz la montre sa klerman, sa ki dimoun le. Xavier Duval, ti ena enn announcement o parlman par rapor o port di mask, ankor, wi, le speaker dir, wi, la, nou aprann dir ki karantenn pe fini le 31, pou demande ki Lasanble retourn a la normal avan 2020, konsernan seat allocation dan parlman. Nou pa rediskit sa, nou ti diskit sa o nivo de Lalians, sa kelke tan de sela. Sertennman, nou ti kontan revinn kom enn alians sa kou la, o nivo de Lasanble Nasional. Parski lepizod port di mask finn terib. Tou dimoun aret met mask, speaker aret met mask, me regleman touzour dir nou bizin met mask. Kouma ti soulev sa? E se enn semenn apre ki li finn reponn. Montre ki manier pei la pe degringole, parlman pe degringole, la finn, la tou konpran ki pe arive. E zot pa pran okenn dispozision, ti soulev le pwin seating arrangement. Anvoy dimoun, non, lontan nou ti apel sa poulaye. Anvoy dimoun lwin laba dan poulaye, ki fer parski pe gard social distancing, Covid. Me la tousala inn fini. Zot mem pa ankor kalkile kan pou retourn a seating arrangements avan, kan pou dibout pou koze dan tou bann parlman, kan kikenn pou koze. Nou pa res asize. Me enn kestion protokol. La, tou bann regleman pe mont lor pie, me tou pou kontigne parey. Mersi boukou. Mersi boukou.